E rainbow ta lo siguiente: Dios a rabia masha ora el a mira ku humanidat su promé inklinashon ta pika, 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 peka, peka, peka i peka kontra dje. Dios ta bisa nan bai links, promé ku Dios bira su kara ya nan a bai rèks. Anto ora Dios a manda un diluvio. Esei ta e gran arka di Noé. Noé tabata un predikador di hustisia. Nan a chuerch'é, nan a bombardi'é, nan a whatever. Anto, si bo wak e kantidat di hendenan, hende, ku a drenta e arka i tur ku a rechasá e mensahe di salbashon, ta inkreibel. Nos ta bibando den e tempunan aki. Anto, ora Dios a kaba ku mundu e tempu ei, anto un, dos, tres pipí di hende, inkluyendo Noé, a salba. Dios a primintí su mes di nunka mas permití esei. Anto, pa drenta un pakto ku humanidat, el a bini ku e e rainbow einanan. Anto el a bisa, Esaki ta e pakto ku ami ta sera ku boso, ku nunka mas boso lo bai wak un diluvio di e magnitut aki. Esei ta Dios. Dus e símbolo di e rainbow ei ta un pakto kaminda e ta primintí di trese salbashon na humanidat. Ya, anto e pakto ei bon por kibr'é. Awor, ora bo wak tur e e aktivismo gay ku tin den kaya ku tur e koni, inkluyendo e bandera ku tin, ken nan ta chuercha? Jesucristo, e krus di Kalvario, e pastornan, esei nan ta hasi. Bueno, nan no ta chuercha i un otro hende, i si nan ta hasié mes, ta un kasi nada. Den e karnaval di Brazil nos ta wak kon nan ta chuercha, regelrecht nan ta chuercha e krus di Kalvario tur e koni. E mesun pakte ei ta ankrá na e krus di Kalvario, pasobra ta dor di e krus ei Dios, esei ta e arka di Hesus. E krus di Kalvario ta su arka kaminda el a Bai abou pa nos pikánan absorbiendo riba su mes, i riba e di tres dia el a sali bibu for di mortonan, bisando, Ken ku kere den mi, den e Kristu resusitá aki, ku a vense piká, lo haña salbashon. Hesus, Su krus, e krus di dje ku a muri, esei tabata e arka. Entonces tur e koni ki ta konektá na otro. Bo ta kue un kos asina profundo, signifikante, e berdadero felisidat. Bo ta kue i bo ta hasi un mockery di dje. Bo ta hasi un chuercha di dje. Ya. I, i, i nan e kos ta.